Tarwa n tudra ad sawaln. Tamaziɣt i tudert, tamaziɣt tamagit, tamaziɣt i tudert. Tamaziɣt i tudert. راديو أنفلاز. Aytma d istma imsflidn n Radyu n Anfilaz, azul fell-awn. Ad ak-mleɣ awadem ur issan a yissan. Ad ak-mleɣ awadem ur issan a yissan. Ɣassad rad nsnti tasnawt tamaynut zɣ ahil n Awal Amaziɣ. Awal Amaziɣ, tutlayt-nneɣ, iman n tmagit-nneɣ. Ɣ tsdawt n ɣassad, ra gis ndru taɣarast lli s a ittyura usekkil amaziɣ, lḥerf lamaziɣi, s usekkil alatini, lḥerf llatini. D iɣ nlmd ad nttara tamaziɣt s usekkil alatini, rad fell-aɣ irxu ad nttara s tifinaɣ ɣ lklavi n lPC wala win tilifun. Rad fell-aɣ irxu ad nttara s tifinaɣ ɣ lklavi n lPC wala win tilifun. Huwa fi lḥaqiqa, ur akk bahra illa kra n usnaḥya meqqurn ger asekkil amaziɣ d usekkil alatini ɣ tirra. Ad nsnti tirra ackad. بالنسبة للحروف المفخمة، زون ṭṭa, d ḍḍad, d ẓẓay, d ṛṛa, ad ttyuran meqqurn, majuscule. Amma yakk asekkil n lkaf, ḥerf lkaf, alli mu tella talwawt ad nmeẓẓin ɣ mnid-ns, ad t-naqra s kw. Ad t-naqra s kw. Ɣikan d lga ula nttan. Ad t-naqra s gw. Ad t-naqra s gw. Zund asggwas, asggwas, azggwaɣ, azggwaɣ, uklan, akfay, ikulyan, ikulyan, akwttay, akwttay. Ɣilad, ad nzri s yan mnnawt tguriwin neɣ d lkalimat lli ɣ llan lḥuruf lmufxxama. Afrṣaḍ, afrṣaḍ, aẓalim, aẓalim, tanuḍfi, tanuḍfi. Aytma d istma imsflidn n radyu n Anfilaẓ, tasdawt n ɣassad tlkm tamggarut-ns. Han muqqar-nneɣ ɣ tsdawt tamaynut. Zɣ ɣilad ar tizi yan, gmatun Aɣilas Ifaw ar awn-ittini timensiwin. راديو أنفلاز.